Bonjour tout le monde et bienvenue à French Learner Group. Je m'appelle Poonam, votre enseignante de la langue française. Do you know what is the masculine and feminine name of animals in French? Don't worry, by the end of this video you will know how to call the animals according to their gender. To make you better understand the difference between masculine and feminine gender, here we are using indefinite articles in French, which is un for masculine and une for feminine gender that we use before the name of animals. So let's start les animaux en français, the animals in French. Chien, un chien. Chienne, une chienne. Chat, un chat. Chatte, une chatte. Rat, un rat. Souris, une souris. Singe, un singe. Guénon, une guénon. Ours, un ours. Ours, une ours. Éléphant, un éléphant. Éléphante, une éléphante. Kangourou, un kangourou. Kangourou, une kangourou. Girafe, un girafe. Girafe, une girafe. Hippopotame, un hippopotame. Hippopotame, une hippopotame. Rhinocéros, un rhinocéros. Rhinocéros, une rhinocéros. Lion, un lion. Lionne, une lionne. Tigre, un tigre. Tigresse, une tigresse. Chameau, un chameau. Chamelle, une chamelle. Cerf, un cerf. Biche, une biche. Bouc, un bouc. Chèvre, une chèvre. Cheval, un cheval. Jumeau, une jumeau. Âne, un âne. Ânesse, une ânesse. Taureau, un taureau. Vache, une vache. Buffle or bison, un buffle, un bison. Bufflonne, une bufflonne. Renard, un renard. Renard, une renard. Loup, un loup. Louve, une louve. Lapin, un lapin. Lapine, une lapine. Mouton, un mouton. Brebis, une brebis. Bœuf, un bœuf. As I am getting a lot of queries regarding the personal classes, so I want to inform you about my Skype classes. My Skype ID is poonam.matlotia@gmail.com. I take Skype classes for school students, for college going students, for people who are preparing for the DELF exam, and the people who are aiming to go to any francophone country. So if you are really interested to take any Skype class,
please drop a message along with your query on my Skype ID. You can call me on the given number also.